Hello everyone, kadokave aphanta jonasi doma pute nelitum langtha ne paklang pute. La kopi adim lo chini ma ho. Ti kadokave aphanta lalo nelitum Taralangso si do jo. Lokhi hedi te sopi hedi gari bag nai charli jale hedi. Amatsi ne bang hedi. Gari pamu pen chethapdun ong lo hedi mane porting dir he. Amatsi non abangke neli bang dak thengpi arum lo. Kanghong lo pare non ne jo. Charli lok lo ne paklang pute. Lokhi. Di Lokhi chill o mati di. Neta dole nai rap dai bang. Ke ya charli bo. Charli le la. Pini ta gari keve kecharli lo de ho. Thegel lo jo. Alam ma gela. Hana dak hedi kesak bang lo. Lalo, lalo. Ini lo tuh lo tanya, nanti aku. Lo dong tuh hoy, aku lo tuh hoy. Oh my God. Ini ke light light le chuna lo. Oh, kisi am ke chuna ko de, guys. Okay. Kalau kisi am chuna ko bonte. Kalau bangke, bangke duit achakni lo. Duit achakni lo. Tun bom lo, guys. Tun bom lo, guys. Hello guys, pini ke pilo khichiri hari tun lo jo, Lokhi ke, Lokhi. Yes, ampar ke, nampak nang bre. Ye dekho, pinong le ke khichiri, khichiri ham chito ji, bohong yo, nalo bos, bohong chito lo. Nam chito lo, dok dok lo, du. Coba chutney lo jo, guys. Chutney lo, guys. Oh, pinong le special bangke khichiri ham chito ji tang ho. Oi, Lokhi lo, ini itu aja lo. Ini lo. Ini lo mana lo mana? Oi, kechopo guys, ready up lo jo guys. Non ke kechopo. Oh. Yeah, try bro. Try it, huh? Yummy. Try it, bro. Yeah. Bilahi chutney lo, achar lo, and papor. Bye. Tang. Mungkin chokon thulang, guys. Lalo guys, non abangke jo la te sopi atum along hedi, malomso dak o Vishal an vangjui jo, ampare non ne hormu. Choi chunam bolok lo de, guys. Kangvai lo atum ke jo. Ya. Ardik pik, guys. Oto. Ke hanche hanchu tuni puyo nangpaklang pade ni. Ke jo hanche pen pha-ok han tunpo non ni. Hanche kangtu pulo de. Hanche kangtu po, guys. Ni hanche pen pha-ok si tuni po alam dolang. Hanche kangtu lok lo jo. Pini ke hanche pen pilo chui? Phak-ok. Phak-ok. Te nangtum meng tun de bonte. Kangtu lo lo enta. Ka. Nonsi ke ode la tun he. Nangke hala pu abangke han ketun lo, guys. Netum hanche kangtu ta fan cheparam pipan. Kebia, hapu abangke ketun abang lo, pare netum abangke hanche kangtu abang lo, nangtum meng ke, nangthan lo. Netum kangtu lo yo. Pia? Kangtu lo. Nang abangke. La ini, nangkechar su. Nangkesang nang, guys. Ke pini Sunday special ke pilo, Lurangso bojar pensi kevan de la ho. Pilo pha-ok kelang mesi so kali. Pi pen la Lokhi tunji ke? Hanche pen, anke thang abangke pha-ok pen, avi. Anke last time ke ente. Neke non long ri lok. Long ri lok cho long ke. La long ke labang ke pilo, avi pen, oh, a-ok tunpo, labang ke hanche pen tunpo. Anke nangli bai pilo iklem, Rose? Pilo? Lai pi. Oh. Hanche kangtu elo. Ba nangtum ke fan achidu ver chisupik bo. Hanche kangtu ta. Pia? Ne lo guys, ne ke video end abang lo guys. Labang e, ne lo jokje lang jo hanche abang e. Chomepik i, lata chomepikpo. Pare lata chomepikpo, labang avi pen lo, la avi lo de ho, stick pen ke. A-ok lang mepik an di. Oh. Ma. No, Elin ma Lini lo. 350. Hala hanche plastic, hanche thap doi non ta. Hanche kejokpo, guys. Ye, chomepikpo pini ke. Hanche joklo. Pia o. Pia. Hanche jok alo, hanche. Hanche jok alo. Anpar ke lake malo. Hano, luthi. Han an tun thek nai bano. Sini la, Rose. Nangte luthi han tun ni jok mana be. Ha? Luthi han ketun chumai pik. Sunday special pu alam dolang ke non bang ke, kevang ibang dolang, non bang bomlo. Arje kemenai bang. Pale non han tun bomlo. Aji ketun bomlo. Pale ne bang ke, video enum bomlo. Pia ro, na tang bro. Aro. Nam ri na ta. Lasi im si le lipik. Nangtum chini ma chinine, lasi im si le lipik pujo. Po kejokpo guys jo. Men eno lake pare. Pu bang ke avi pen ketun bang lo, pu bang ke hedi. Hello guys, non mani tumi ok an choling mat, anpar non hero sa thon po pulo Yogita Ashram an hedi. Masi non ke dambomlo jo, hai dambom lang. Keng pen damlo. Amo pen ok. Ok chu-onglo thoro sama hedi. Diras. Masi non keng pen damji thoro sa keng pen padamlo. Damloklo kelelo jo. Kuli dampo. Dukan off. God, pilo lasi im labang ke ho? Pakora. Wow, chicken leg piece. Anpar ke pakora lo labang ke. Anke alu chop lo. Oh, rukhi nangvanpi olo netum an ke guys. Chalo, ab khate hain hum. Chalo, chalo. Chutney to? Chutney. Ye. Aur ye juice. Chobon ke.